Бур ӵукнаен! Дыр вуиз элькунысь иворъёсын тодматыны. Студиын Анатолий Добряков. Кутскомы валтӥсез вордысен. Куинетӥ вордӥськем пинал понна семья толэзьлы быдэ 5000 манет басьтоз. Со эшшо одӥг вамыш трос нылпи будэтӥсь семьяослы юрттон ӧрын. Атаевъёслэн шугъяськонъёссы но шумпотонзы нимысьтыз адӟытонын. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыз 12-тӥ ӧтчамзылы дасясько. Солы луыса ёзэтъёсын ньыль ар ужамзылы йылпумъянъёс лэсьто. Ижкарысь Октябрь ёрослэн пумиськоназ вуылӥз Надежда Николаева. Выльысь ӧсъёссэ усьтӥз Дэри ёросысь Ожмос гуртысь черк. Со 1927-тӥ арын ворсамын вал. Отын интыяськиз склад, гараж, клуб. Туннэ Ижкарысь но Удмуртиысь митрополит Николай сое вӧсяны вуылӥз. Куинетӥ вордӥськем пинал понна семья толэзьлы быдэ 5000 манет басьтыны быгатоз. Коньдон тыриськоз нылпилы арес но ӝыны тырмем бӧрсьы куинь арес тырмытозяз. Та дырозь покчиослы та вакытсылы туж пичи, 148 манет котыр коньдонэн юрттэт чакламын вал. Та выльдӥськон улонэ пыӵаны кутскоз вуоно арын. Коньдонэн юрттэт умой, но со чакламын ӧй луысал ке но, пиналъёсмес малпаськытэк вайысалмы, шуо Кияса ёросысь Калашур гуртысь улӥсь Атеевъёс. Кузпалъёс куинь нылпи будэто. Шудо семьяен тодматскиз Лена Слесарева. Пичи Кирилл бадӟым семьязэ, анайзэ но атайзэ, кык апайёссэ, песянайзэ но песятайзэ котькуд нунал шулдыртэ, паймытэ, шумпоттэ. Со пичи арганзэ кутэ но, дорам лыктэ, султэ но: «Баба, нэнэт, нэнэт». Эктыны со косэ монэ, кырӟаны косэ, арганзэ кутэ но тӥни озьы, весь пыдзэ ӟокса. Мон кырӟасько, со арган шудэ. Котькуд пинал нимысьтыз пичи дунне, ваньмыз со котырын берга. Нош та семьяын та дуннеос куинь, кык нылъёс но пи. Куинетӥзэ туж кема возьмазы. Атайлы уго одно ик юрттӥсь пи кулэ. Кинэ возьмано, валантэм вал 9 толэзьзэ ик. Врачъёс вордӥськытозяз вераны ӧз быгатэ, ныл яке пи. Кирилл, лаптыны уг яра, я, пи. Агаен шудэ со. Но, звонить карисько, шуо, кышкаса юай. Вордӥськи шуизы но, мон эшшо юаны кышкасько. Кинэ борсо отын но. Пи шуизы но, всё, номыр ӧй вал ни, куштӥ. Вес но, мар но, сэре уже берло юало, мешним весме но, вессэ. А мон шугтӥсько, ӧй но юа. Атеевъёс шумпотэмзэс, шудо луэмзэс уг вато. Соос котьку ӵошен. Ужын но, шутэтсконын но, выль ӝутэм коркась ӝӧк сьӧрын но. Таӵе семьяын ик пӧртэм быгатонлыко пиналъёс но будо. Нылъёсы, кылсярысь, семьязы сярысь фильм бордын тыршо. Кунлэсь юрттэт ласянь трос пинал вордӥсь семьяос туннэ обидямын шуыны кыл уг пыры. Со луыса но вылды арысь аре вордӥськем нылъёслэн лыдзы йылэ. Тросгес луо куинь но солэсь трос пинал вордӥсь семьяос. Программаос юртто дыр. Али же материнский капитал сётӥське. Собере каризы куинетӥ нылпилы 200 сюрс сётон шуса верасько. Ну, тани. Ну, милям эшшо капчи то, что милям дедушка, бабушка юрттӥськисьёсмы вань, туж зол юрттӥсько соос милемлы. Вуоно арын семьяын вордӥськем куинетӥ пиналлы чакламын толэзьлы быдэ сётӥськись пособие. Атеевъёс та юрттэт улэ уг сюро. Озьы ке но уг сюлмасько. Мултэс ӧй луысал но, ӧвӧл бере ум бӧрдэ, шуо кузпалъёс. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ асьсэлы выль семья шедьтӥзы сирота кылем 92 пиналъёс. Соос выль анай-атайзылэсь фамилизэс басьтӥзы. Таӵе семьяослы кун юрттыны тырше, сётӥське 100 сюрс манет. Та дырлы коньдон басьтӥзы ини 24-ез. Та нуналъёсы тодмо луиз, элькун бюджетысь ватсаса коньдон 1 600 000 манет висъямын луоз на. Со 16 семьяос куспын люкемын луоз. 9000 пала адями та вакытлы элькунын уж утча. Со дыре ик вакансиос 20 сюрс котыр лыдъясько. Сыӵе лыдпусъёсты Удмуртиысь калыкез уже интыянъя валтӥсь управленилэн кивалтӥсез Юрий Брусянский шараяз. Ужъя рынокын югдур оглом огсыр возиське. Миымен ӵошатыса, умой пала воштӥськонъёс но шӧдскымон. Тужгес но трос ужтэк пукисьёс туннэ нуналлы Камбарка но Грах ёросъёсын пусъемын. Умой югдур Якшур-Бӧдья, Эгра но Дэри ёросъёсын. Юрий Брусянскийлэн ивортэмезъя, безработица та вакытэ ӧжытак йылыны кутскиз. Шорлыдын арня ӵоже 100 адями уж утчаса вазиське. Нырысь ик со сезонной нимо ужъёслэн йылпумъяськеменызы герӟаськемын. Кин лэсьтӥськонын, пуктӥськонын, музъем бордын тырше вал, али соослэн ужзы ӧвӧл. Оглом туэ 10 толэзь ӵоже элькунысь уже интыянъя служба 240 сюрслэсь трос вазиськонъёсты кутӥз. Россия Сталинград ожмаськонын вормон басьтэм дырысен 70 ар тырмонэз пусйыны дасяське. Та пумысен Владимир Путин нимысьтыз указ но гожтӥз. Со ужкагазын кунысьтымы вань улосъёслы но муниципал кылдытэтъёслы юбилейлы сӥзем сӥё-дано ужрадъёсы пыриськыны ӵектэмын. Та бадӟым ожмаськон кӧня ке толэзь ӵоже кыстӥськиз. 1942-тӥ арын пӧсьтолэзе кутскыса, 1943-тӥ арын кыкетӥ тулыспалэ йылпумъяськиз. Совето Армия бадӟым вормон басьтӥз, Волга дурысен тушмон берлань чигнаны кутскиз. Отчы пыриськизы но батыр луэмзэс возьматӥзы уно улосчиосмы. Удмурт шаерамы но ми пӧртэм тодӥськом мон, ветеранъёслэн кенешъёссы ужаны со бордын кутскизы, озьы ик ужалозы школаос но, тодэ вайыса, кин со оже пыриськиз, кин кыӵе ке но орденъёсын пусъемын. Со тодэ ваёнъёс быдэс Удмурт шаерын луомозы, мон малпасько. Та нуналъёсы элькунамы вань удмуртъёслэн 12-тӥ ӧтчамзылы дасяськонъёс мыно. Со 14-тӥ толсуре ортчоз. Талы луыса, котькуд ёросысь Удмурт Кенеш ёзэтъёс ньыль ар ӵоже ужамзылы йылпумъянъёс, эштобыренъёслы сӥзем конференциос радъяло. Ижкарысь Октябрь ёрослэн пумиськоназ вуылӥз Надежда Николаева. Ижкарысь Октябрь ёросысь Удмурт Кенешлэн ёзэтэныз ньыль ар ӵоже Нина Тарасова кивалтӥз. Кышномуртлэн кичӧлтэмезъя ёросын удмуртлыкез пыӵатон ласянь уж радъямын вал. Нырысь ик бадӟым саклык висъямын городын вордӥськем но улӥсь нылпиослы. Нырысь ик, конечно, город пиналъёслы возьматыны кулэ, удмурт калыклэсь узырлыксэ возьматыны кулэ. Нырысь ик со мар со? Кырӟанъёс, адӟытонъёс ведь, кибашлы ужъёс. И со пыр возьматыны кулэ калык шудонъёс пыр, кудъёссэ ке али туж тросэз милям уже пиналъёсмы тодо ни. Соос пыр тыршиськомы город пиналъёсыз но удмурт шомгес карыны. Нина Тарасовалэн кичӧлтэмезъя школаосын удмурт лулчеберетэз азинтонъя пӧртэм кружокъёс усьтэмын. Нылпиослэн но студентъёслэн ужъёсынызы «Удмурт шемо, удмурт сямен» нимо адӟытонъёс радъямын вал. Соосын ӵош ик котькуд ар «Рябиновый разгуляй» но «Арганчи» нимо фестивальёс ортчытъязы. Удмурт калыкез огазеяны — чапак таӵе валтӥсь малпанэз Нина Тарасова ас азяз пуктӥз. Со быдэсмиз, ужъёсыз адӟымон, пусъё эшъёсыз. Октябрь ёросын туж трос интеллигенцимы улэ шуыса, гожъяськисьёсмы, тодосчиосмы, кырӟасьёсмы. И соос мылокыдо пыриськизы, со котьку но пусъе мылкыдзэс адямиослэн, кызьы соос пырисько. И со дыре ик туж быгатӥз егитъёсты но бордаз кыскыны. Ортчытъязы пӧртэм ужрадъёс, кудъёсыз герӟаськемын кибашлы ужен, творчествоен. И соин ик малпасько, та вот йылол, сям-йылол, кудӥз уже кылдэмын татын, но ведь со одно ик азинскоз. Нош азинтыны кутскем ужез Валентина Ившиналы оскытӥзы. Чапак со Октябрь ёросысь Удмурт Кенеш огазеяськонлы выль тӧрое быръемын. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь тодмо юморист, драматург но прозаик, Россиысь писательёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез Анатолий Григорьев юбилейзэ пусъе. 60 аресэзлы сӥзьыса, кӧснуналэ Удмурт йӧскалык театрын творческой ӝытэз ортчоз. Отчы лыктэмъёс солэн пьесаосызъя пуктэм спектакльёсысь люкетъёсты учкозы, нылпиос сценкаос возьматозы, нош ачиз юбиляр юморескаоссэ лыдӟоз. Солэн «Лысву сямен уг тӧлӟы синкыли» пьесаезъя спектакль сцена вылын 230 пол шудэмын, нош «Атас Гири» комедия 250 поллэсь тросгес. Матэктӥсь арнянуналэ удмуртъёс чеберайёс быръёзы. Вожвылъяськон ортчоз Йӧскалык театрлэн юртаз. Отчы шаерысь но бускель Татарстан улосысь 10 удмурт нылъёс пыриськозы. Соос чебер туссэ сяна возьматоно луозы удмурт кылэз, калыклэсь улон-вылонзэ, сям-йылолъёссэ тодэмзэс. Жюри чаклалоз на нылъёслэсь сцена вылын асьсэды возьыны, калыкен огкыл шедьтыны быгатэмзэс. Та конкурслы дасяське Пичи Пургаысь Дарина Ушакова но. Вожвылъяськон азьын со милемлы аслэсьтыз мылкыдъёссэ усьтӥз. Нырысь ик милям вал ёросамы конкурс ортчиз «Чеберина». Со конкурс бере монэ поттӥзы республиканский этапе. Чектӥзы ёросмы понна выступатьтыны. Репетициосмы котькуд нунал сямен ик ортчо, культура удысысь ӧнерчиос туж зол юрттӥсько мыным дасяськыны, номеръёс пуктыны, костюмъёс тросэз тани сётӥзы милям Дом ремёселысь. Куд-огзэ асьмелы но вурыны кулэ луиз, малы ке шуоно творческий конкурсъёсыз вань бере. Дӥськут но мед пӧрмоз интересный, учконо кадь. Глазов ёросын Кыр инбам улын Лудорвайын выллем музей усьтэмын луоз. Со бордын ужа Глазовысь Эшъяськон юрт. Солэн кивалтӥсезлэн Нина Югайлэн верамезъя, музеез интыяны чакламын Карасёво гуртэ. Со Глазовлэсь 20 иськемын. Та гуртлэн туж узыр историез, вӧзтӥз ик Сибирь сюрес но ортче. Карасёво гуртын али ке но вань вашкала лэсьтӥськемъёс. Чапак соос ик туристъёслы тунсыко шутэтскон инты луыны быгатозы. Нырысетӥ маршрут отчы лёгыны чакламын вуоно арын оштолэзе. Проектэз улонэ пыӵатонэ пыриськозы ужбергатӥсьёс, калык, кун но интыысь тӥрлыкъёс. Православной оскисьёс Козьмаез но Демьянэз буре вайизы. Та сьӧлыктэмъёслэсь нимзэс сётэмын Дэри ёросысь Ожмос гуртысь черклы. 1890-тӥ арын ӝутэм храм 27-тӥ арын настоятелез ӧвӧлэн пытсаськиз. Бӧрысь пӧртэм аръёсы солэн юртаз склад, гараж, клуб интыяськизы. Нош туннэ Ожмосысь Козьма но Демьян храмлэн ӧсъёсыз выльысь вӧсяськисьёслы усьтӥськизы. Черкез вӧсяны вуылӥз Светлана Добрякова. Козьма но Демьян — вынъёс-эмчиос. Калыкез пӧртэм висёнъёслэсь мозмытылӥзы, соослэсь дун ӧз басьтылэ, Иисус Христослы гинэ оскыса вӧсяськыны курылӥзы. Врач-язычник вожъяськеменыз соосты изъёсын лэзьяса вииз. Далёкие предки здешние избрали их своими покровителями этой местности. Митрополит Николай черкез выльысь вӧсяз. Татын 30 ар ӵоже клублэн концерт залэз вал. Та мында адями со залын туннэ кадь ноку но ӧз люкаськылы луоз. Черкез выльысь усьтыны шуыса ужъёс ог 18 ар мынӥзы. Огпол уж дурын пукко но, отец Виктор Костенков. Пырем попутно. Я пе приехал попутно посмотреть, какой у вас храм. Мон шуисько, тӥледыз Инмар мон доры лэзиз. Мон утчасько адямиез, кин мыным быгатоз юрттыны тае лулъятыны. Ойдолэ, шуэ, лулъятом. Со пумиськон вал туэ инвожо толэзе. Спонсоръёс, гурт калык юрттэмен, черк пушкын выльдон ужъёс кутскизы. Мудоръёссы кӧнякезэ басьтӥзы, нош кӧнякезэ гуртын улӥсьёс вашкала черкысь утьыны быгатӥллям. Мы вчера посчитали, у нас получилось, мы работали ровно 40 дней, чтобы из вот этого разрушенного зрительного зала, да, который у нас там был, сделать храм, в котором можно служить, в котором можно прийти помолиться, чтобы он был похож на храм. И на самом деле, честно говоря, результата такого я даже сам не ожидал. Я думал, что будет немножко по-другому, а то, что получилось закончено, лаконично, теперь уже, в принципе, только требует уже большие работы, да, требуются для этого храма. Вот этого, конечно, я не ожидал. Тросгес коньдон кулэ луоз храмлэсь куползэ ӝутыны но гырлыоссэ лэсьтыны. Черк пушкын служба нуымон ужъёсты вакчи дыр ӵоже быдэстыны быгатӥзы бере, кичӧлтӥсьёс оско, вылтуссэ но ӝеганъёстэк выльдозы. Калыклэн мылкыдыз бурдъяськемын. Черке кыдёкын мынэм, мӧйыослы мынэм уг лу, тае туж умой усьтӥзы. Вань калык шумпотэ. Мон ачим но тото шумпотӥсько, усьтӥзы. Инмарлы оскисько. Ожмос черкогуртэ туннэ ке но чагыр эстӥськон кыскемын ӧвӧл на. Ӧвӧл на умой сюресъёссы. Гуртын улӥсьёс сыӵе югдурез ас сяменызы валэкто. Куке но черкез тус-тас каризы. Нош табере ваньмыз Инмарен валче туж умой луоз. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын ми тӥледыз тодматом туннэ ӝыт, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.